Ko on guluuji guluuji yimɓe woni men jentagol ɲande o e ɲande ka kumpital fii humpitagol ko fewndi ka leydi Lagine. Men salminii on, men jarnii on. Nokku kala ka hikkorɗon e nder aduna on, hiɗon jento on men. Meɗen weltani on, weltori on ko suɓiɗon kumpital fii humpitagol ko fewndi wano no woowiri non. Ko fewndo o saa'i ɗoo tindeten men wattay sookeeje mon kumpite ɗe men suɓi, men sii, men seɗi, men senndindiri e nder ɲallal ngal. Hannde non ko talaata 21 lewru juin 2022, wano no woowiri non hen fuɗɗoray hunorɗe ɗen. Hen yewtay ko fewti fii o manifestation mo FNDC on fokkintini, e maanaa yaltugol holla mettu ɓernde maɓɓe. E nder ɗum non, procureur général on, ɗum ko Alphonse Charles Wright, woni ko o sakindi faalaaɓe yaltude holla mettu ɓernde mum ɓen. O waɗi kadi kambaaji. Ko honɗum woni ko o yewti? Men wattay ɗum e sookeeje mum ka kumpital ɗoo. Si en iwrii ɗon, Abubakar Suma, ɗum ko o jokkuɗo fii muraaɗi politik, tuuɲiranooɗo bagagol journaliste ka Radio Espace FM Conakry, woni ko o hewtinaa ka yeeso leggal fii ɲaawoore makko hannde. Ko honno nde ɲaawoore ɗon feƴƴiri? Men kayfiyanto on ɗum ka kumpital ɗoo. Si en iwrii ɗon, en yewtiro e hella Manjano, tun wano no men hollirnoo on non ka kumpite amen yewtuɗe. Ko sonnaajo wi'eteeɗo Hawa Jagite woni ko lajal mum o huuɓinaa. Haray non sagata tuumiraaɗo huuɓingol lajal on sonnaajo ɗon, kan kadi woni ko jamaaji ƴurunooɗi yehi fawi juuɗe e hoore makko, piyi mo haa o maayi. Ɗum kadi, men wattay ɗum e sookeeje mum ka kumpital ɗoo. Jamaa jentiiɓe men, ko hunorɗe ɗen nii hen tinday jooni, firten, fensiten. Kumpital. Jamaa jentiiɓe kumpital, newnanee lan mi salmintinon e innde kippu kumpital on fow fii fokkintingol kumpite men ɗen. Hen fuɗɗoray ko fewti fii carburant on, maanaa sanction, e ko nannditata ka saare Conakry e ngal ɲallal tenen 20 lewru juin 2022. Hari essence on hino saɗi fota fota ka capitale Conakry ɓayti ma. Hari on essence hino yeeyeede ka marché noir e maanaa ka taabuy seraaji guluuji 18 haa guluuji 20. Ko honɗum no waɗi ɗum? Ko tawi kon hara stationji ɓurɗi ɗuuɗude ɗin alaa yeeygol carburant on e wii maɓɓe. On carburant ɗoo woni ko lanni. Ber non uddutuɗi ɗin, hari otooje e motooji faalaaɗi on carburant ɗon hino raŋi fota fota. Ko ɗum waɗi haa hewti ka marché noir no men holliri on non no yeeyeede guluuji 18 haa guluuji 20 e maanaa 18 000 e 20 000 francs mbuuɗi Lagine. E wii non kumpite ɗen, ko honɗum waɗi si tawii o carburant ɗoo woni ko saɗi, ko tawi kon batoowal addayngal ngal wonno ko ngal tardi seeɗa fii tippingol carburant on hella ka port Conakry. Kono e wii kumpite ɗe men sakkiti heɓugol woni ɗoo ko batoowal ngal hewti ka port autonome hella Conakry. Si en iwrii ɗon, ardiiɗo CNT on e maanaa Conseil National de la Transition on, ɗum ko Docteur Dansa Kourouma, wonno ko o tintidi e ardinaaɓe koɗooli e misiddaaji e maanaa ardiiɓe quartierji, secteurji haa hewti e districtji hikkorɓe ɓen hella Conakry. E nder non tintidal maɓɓe ngal wonno ko ɓe sifaaɓe fii mun ɗoo e maanaa chef quartierɓe ɓen haa hewti e ardiiɓe districtji e secteurji wonno ko ɓe holli mo hiɓe torii ɗoo kamɓe kadi yo fii maɓɓe wattane yila e sariya mawɗo keso winndetee ɗon hara ɓe ɓeydante laamu ngun e maanaa hara laamu maɓɓe ngun ɓuray heɓugol doole e kadi hara laamu ngun wonay ɗoo ko yuɓɓi ɓe. E nder non tintidal ngal ardiiɗo CNT on wonno ko yewti ɓe ɗon, ko honɗum woni huulannde salndu ndu o ardinaa ndun ko fewti no golleeji ɗi yaara no haaniri non ka leydi Lagine ɗoo holli. O holli woni ɗoo ko o nani faale maɓɓe ɗen wonay kan kadi ko o wattani yila e muraadu ndun. Kumpital. Usmaana Ñeeloy Jallo e Faatu Ñeeloy ko neene gootooɓe. Ɓen non hari ɓeynguure Sellu Dalen Jallo nden hino wullitii e hoore maɓɓe, sabu ɓe fewtini Sellu Dalen konnguɗi muusuɗi ko nannditata e hoynde haa e bonnere innde. Wonno non ko wullitannde waɗaa e hoore maɓɓe, haa wi'eteeɗo Usmaana Ñeeloy on heññaa e juuɗe, o nawraa ka kaso mawngo hella Konakiri. Wonno kadi non ko ñaawoore makko nde waɗaa haa kaso fawaa e hoore makko. Wano non kadi no jaaja makko o wi'eteeɗo Faatu Ñeeloy. Kono on ɗon wonno ko waawi laaɓagol o fattoyo ndii leydi États-Unis. Ko fewti non fii nde wullitannde fawnoonde e hoore maɓɓe ɓeynguure Sellu Dale wullitiiɓe e hoore maɓɓe ɓen woni ko fiɓi fondo haray yiltorgol ɓaawo ko fewti wullitannde nde ɓe waɗi nden e maanaa ɗoo yaafanagol ɓe. E nder ɗun non hen a anndintinay wonno ko Usmaana Ñeeloy hollaa o jonnitete nun hoore makko ka saa'iiji yawtuɗi ko fewti kadi jogondiral wonnongal hakkunde makko e o wi'eteeɗo Kajjatu Biro Jallo noddirteeɗo DK, kono o waawaano jonnitegol hoore makko ɓayti ma wullitannde nde ɓeynguure Sellu Dalen nde waɗi e hoore makko nden, hari ɗun ɗon wonaali ko gasi. Hen a anndintinay non woni ko o waɗi ka kaso ton lebbi 9 ɓayti ma ko ñande 28 lewru septembre 2021 woni ko heññaa e joge ka aéroport Conakry. Hari kan kadi himo ndaarde so o waaway yaltugol leydi ndin. Kumpital. Wano no hollirɗen non ka hunorɗe, Alphonse Charles Wright, ɗun ko procureur général on ka cour d'appel Conakry, woni ɗoo ko o sakindi nde mojobere FNDC haa hewti e ardiiɓe nden mojobere ɗon ko fewti fii o mettu ɓernde mo ɓe fokkintini waɗugol ñande 23 lewru juin wonɗo e arde ɗoo ka saare Conakry. Haray non Alphonse Charles Wright e nde talaataare 21 lewru juin 2022 ɗoo woni ko o sakindi, o holli haray ɗoo o yamiri procureur ɓe ɓen e tribunaux ji hedditiiɗi ɗin fow e maanaa cuuɗi ñaawirɗi ɗin, ɗun ko wano Mafanku Dixinn haa hewti e Kaloum. Haray o woni ko holli ɓe yo ɓe hebilo ɗoo fii fawgol yimɓe ɗoo honndu tooñe maa ɗun fokkintingol ñaawooje e hoore maɓɓe. Si tawii o mettu ɓernde mo ɓee ɗoo fokkintini, si tawii bononda waɗi e mun maa ɗun ɗoo piiji ɗi yelaaka, woni ko yaltiti e mun. Hen anndintinay non o mettu ɓernde mo ɓe saatini ɗon, ɗun ko ñande 23 lewru juin wonɗo arde ɗoo, ɓe holli laayi ɗi ɓe rewata ɗin, wonay ko ɓe fokkiti ka rond-point Tannerie, ɓe iwra ɗon, ɓe yaara ka esplanade Palais du Peuple, hella Tombo wona ko ɓe hewtiri ɗon, ɓe waɗa yewtereeji maɓɓe ɗin. Wonay non ko ɓe joopori ɗoo kamɓe kadi ɓuttu e needi fii yo on mettu ɓernde ɗoo yaara no haaniri non e wi konnguɗi ɗi ɓe weeɓiti ɗin. E jurol gootol ngol non kadi, FNDC on hino tooñiri ɓadondirɓe e Colonel Mamadi Doumbouya ɓen, ɗun ko ardiiɗo transition on ka leydi Lagine fewndo ka saa'i on fewndii ɗoo, haray ƴettugol ɗoo yimɓe ɓe tawraaka e on mettu ɓernde mo ɓe saatini ɗon, tawata ko tedda paɗeeɓe, fii yo ɓen ɗon ukkito e nder mojobere maɓɓe nden, ɓe waɗa nder ton piiji añiniiɗi e piiji aaliiɗi. Haray wurinna woni ko ɓe holli, ɓe yiiti hay dolokoy e maɓɓe nannganoo koy e nde hitaande 2019, ka tawata ko Direction Centrale Police Judiciaire on woni ko nanngunoo koy dolokoy ɗon fewndo ɓe saatinno hollugol mettu ɓernde maɓɓe, hollugol ɓe tawata fii o mandat tammo ka leydi Lagine ɗoo. E wii non, nde mojobere FNDC nde Umara Silla noddirteeɗo Foniké Menguè ardi, woni ko holli haray koy dolokoy maɓɓe ɗon, ɓe yaltini koy, ɓe naɓi, ɓe jonnoyi koy wawɗo moƴƴintingol ɗun hella Besiya fii yo ɓe ɓorno wano no wonɓe yaltugol mettu ɓernde mun ɓen ɓornorta non, ɓe ukkito e hakkunde yimɓe ɓen fii yo ɓe waawu ŋakkingol on mars maɓɓe mo ɓe eɓɓi ɗon. E wii non, FNDC on haray ko militeeriiɓe ɓe faalaa ukkutugol e nder on mettu ɓernde maɓɓe ɗon fii yo ɓen ɗon waawu waɗugol piiji añiniiɗi nder ton, maa ɗun ɗoo wallugol ɓe fii nanngugol yimɓe, maa ɗun fii tuuningol mbaadi FNDC on. Haray non kamɓe hiɓe tooñiri nduu muraadu ɗoo yollidugol e juuɗe Alphonse Charles Wright, ɗun ko procureur général on, fii ɗoo wallitagol CNRD on e wii makko e waɗugol kuuɗe añiniiɗe ko fewti on haaju mo ɓe fokkintini ɗon. Kumpital. Wano no hollirɗen non ka hunorɗe, Aboubacar Souma, ardiiɗo nde mojobere politik noddirteende GDE, wonno ko o hewtinaa ka yeeso leggal ka suudu ɲaawirndu Mafanko e nde talaataare 21 lewru juin 2022 ɗo ka tawata himo tooɲiraa bagagol o wi'eteeɗo Ahmed Camara, ɗun ko winndawolaajo golloowo o radio Espace FM hella Conakry, tawaaɗo kadi e nder o émission Le Grande Gueule. Ɓay non o hewtinaama ka leggal ɗon, Aboubacar Souma kan kadi wonno ko o yewti fewti tooɲe fawaaɗe e hoore makko ɗen. O holli kanko ko noddaandu nde ɓe noddi mo wurinna, ɓe nodduno mo laabi nayi ka radio ton fii yo ɓe faala ɗenɗudugol e makko si o waawi nootagol ɗun. Kono ɓay ɓe yehi yewtereeji ɗin fuɗɗike, wonno ko o naati o jooɗi, kono ko o naati ton hari o wi'eteeɗo Ahmed Camara, on non hari alaa ka nder studio ton. Hari non si tawii on ɗo waaway hewtugol ka pilaasi ka o haani jooɗagol ɗon, ko bee kanko Aboubacar Souma o dirtana mo haa o feƴƴa. Ko e nder ɗun, e wi'i makko, Antoine Kourouma lanndii mo lanndal ko fewti tawdegol e tammbagol mandat tammo on ka saa'iiji yawtuɗi. Aboubacar Souma jaabii, kanko o tammbaaki haa hannde mandat tammo. Ko fewndo on tuma Ahmed Camara ka o naatata ka nder studio ɗon, o wi'i ɗaɓɓayɓe laamu ɓen e maanaa jokkuɓe fii muraaɗe politik ɓen fow ko yimɓe fenayɓe, yimɓe wujjayɓe. Min Aboubacar Souma mi jaabii mo wota o yennan. E nder ɗun hari himo wowlugol, o ari o memi lan ka balbe fii feƴƴugol. E nder ɗun kadi o jokkiti yewtugol konguɗi ɗi o woni wolde ɗin. Min mo wata o yennan ko mi kotiraawo makko ko toowi, wata o innu mi fenay maa ɗun mi wujjay. Ko e nder ɗun woni ko mi tawi ɓernde an nden ƴuri fota fota haa mi immi, mi memi mo, mi inni mo wata o yennan. Ko ɗun ɗoo woni ko feƴƴi hakkunde amen. Ko mi yaltata non ka nder studio maɓɓe ton, hari no nanndita wa si tawi men fow amen ko men yimɓe welduɓe. Kono ko honɗun wonno ŋalaw an on? Ko ko mi yaltata, mi yi'i otooje ɗiɗi tedda paɗen hino darii habbii lan. Ko fewndo on saaya cabinet Condé, ɗun ko directeur groupe Adafo Média on, woni ko inni lan yo mi yiltito taw. Wota mi yaw ton haa ɓen gardiiɓe ɗon ɓe fawa lan juuɗe. Ko non woni ko muraadu ndun feƴƴiri. En anndintinay non ɓawto yewtereeji ɗin, wonno ko Aboubacar Souma jonnita hoore makko. Kumpital. Fii hommbugol kumpite men ɗen, en hewtiroyay hella Manjana, wano no mi holliri on non ka hunorɗe, ko sonnaajo wi'eteeɗo Hawa Jegite woni ko lajal mum huuɓinaa ka tawata non ko sagata woni ko tooɲiraa huuɓingol lajal on sonnaajo ɗon. On non sagata tuumiraaɗo waɗugol ndun muraadu aɲiniindi ɗon, kan kadi wonno ko o heɲɲaa e joge, haray jamaa ɗuuɗuɓe wondunooɓe mettu ɓernde fota, kamɓe kadi ɓe luppii mo leɗɗe e kaaƴe haa lajal makko huuɓi. On non sonnaajo mo lajal mum huuɓinaa hino wi'ee Hawa Jagite, wano no hollirɗen non ko marɗo duuɓi 20 e ko fawi e yumma fayɓe ɗiɗo. Kan kadi non ko e aseweere yawtunde nden woni ko lajal makko huuɓinaa ka wi'etee ɗon Kantuma Nina, sous-préfecture mo kilomeeterji 18 woni hakkunde mum e commune urbaine Manjana on. On non tooɲiraaɗo huuɓingol lajal makko himo wi'ee Abu Sirif. Fii non anndugol si tawii ko kanko woni ko faggitanii huuɓingol lajal on sonnaajo ɗon, maa si tawii wanaa kanko, haray ɗimmooɓe amen winndawolaaɓe hikkorɓe hella Manjana to wonno ko ɗenɗudi e makko ado lajal makko huuɓineede. Kan kadi o sifino e ɗii konnguɗi ɗoo. Ko min wari Hawa ɓayti ma o janfike lan, min e makko meɗen njaatondiri, kono himo addude sagataa goo ka chambre ka men hoɗi ɗon. Woni ko mi inni mo laabiiji buy ko fii honɗun o addirta on sagataa ɗon. O inni lan ko on sagataa ɗon woni ko faalaa mo e jombugol. Soono kala e saa'i o lanndoto lan mbuuɗi ko waɗira haajuuji makko. Ko min woni mo dépensude kanko e ɓiɓɓe makko ɓen fow. Wurinna e asewe on bimbi o lanndino lan guluuji 50 e maana 50 000 fii ko o soodira piiwoy makko goo. Mi ƴettuno mbuuɗi ɗin, mi jonni mo. Neeɓitaali seeɗa, on sagataa mo mo njaatondiri e mun ɗon ari, torii mo ɗon coggu essence ko o waɗa ka motor makko. O ƴetti guluuji 30, o jonni on sagataa ɗon. Min e Hawa men immodi ɗon, men yaari ka men jasata kaŋŋen ɗon. Ɓay men hewtii ton, on sagataa ɗon kadi wonno ko jokkiti men ton. O ari o inni kadi Hawa, yo Hawa okku mo guluuji 20. Hawa kadi ƴetti on guluuji 20 ɗon, jonni mo. Ɗun ɗon wonno ko satti en en fota, haa mi fay mo junngo, mi lappi mo. Kono yimɓe wonnooɓe ton ɓen, wonno ko ɓe senndi men. Mi fankiri non haa kiikiiɗe ko men hootata. O inni, si mi huuɓinaali lajal makko ngal, kanko wonay ko o huuɓini lajal an ngal. Ko fewndo on sa'a wurinna o immi o siŋŋila. Min kadi mi ƴetti leggal, mi lappi mo. Mi yi'i ƴiiƴan hino yalta e makko, wano hari ƴiiƴan no waɗi ka yeeso makko. Wurin non, ɓay mi hewtirowi hella Manjaana, wonno ko mi hoyɗi on jiwo ɗon, himo inna lan ko honɗum wonno faale makko, ko yo goɗɗo sahimbin mo, hara ɲande laakara ko goɗɗo woni ko fawtii mo. O inni wurinna himo torii mawɓe makko ɓen, si tawii o maayi, yo mawɓe makko ɓen accidan e Alla. Kono fow e mun ko e juuɗe mawɓe makko ɓen woni, e maanaa ɓeynguure makko nden. Si tawii ɓen ɗon accanay lan, e si tawii ɓe waray lan min kadi, ɓay wonkii wonaa ko ɓuri wonkii. Ko ɗum wonnoo ko yewti o wi'eteeɗo Abu Serifa, ato lajal makko huuɓineede, hari wurin hay o anndaa jamaaji ɗuuɗuɗi ƴuruɗi, kan kadi no faalaa huuɓingol lajal makko ngal. Ko ɓawto o yewtude ɗii konnguɗi ɗoo saa'iiji seeɗa, kan kadi woni ko ɗin jamaaji ɗon hewti ka nokkuure ɗon huuɓini lajal makko. Kumpital. Jamaa jentiiɓe kumpital, ko nii wonɗen hombirde kumpite men ɗen hannde e ndee talaataare 21 lewru juin 2022. Mi weltanike on onon e ɓeynguureeji mon nokku kala ka hikkonoɗon hiɗon jentoo men. Si tawii ko ɗum muuyo muuyi, haray yiite doy ka saa'iiji arayɗi, kono ɗoo e ɗum meɗen yelani on jam e kisiyee.